Bienvenidos y el día de hoy les vamos a presentar los focos de auscultación cardíaca y pulmonar presentado por Jessica Rivero, Mayra Calderón, Tatiana Rangel y Angeline Heras. Entonces vamos a hablar de los focos de auscultación, pero primero vamos a entender cuáles son los 4 ruidos de focos cardíacos, ¿vale? Entonces, el primer ruido inicia con el inicio de la sístole, que corresponderá primero al cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la tricúspide y la mitral. Tenemos el segundo ruido, el cual se desdoblará en otros 2 ruidos fisiológicos y se producirá al inicio de la diástole por el cierre de las válvulas semilunares, como son la aórtica y la pulmonar. El tercer ruido corresponderá al paso de la sangre de la aurícula al ventrículo. Y por último, el cuarto ruido, que corresponderá a la contracción auricular de las aurículas. El primer foco, ubicado en el segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal, llamado foco aórtico. El segundo foco, ubicado en el cuarto espacio intercostal derecho en el borde esternal, recibiendo el nombre de foco de la válvula tricúspide. El tercer foco, ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal, recibiendo el nombre de foco pulmonar. El cuarto foco está ubicado en el quinto espacio intercostal izquierdo, recibiendo el nombre de foco de la válvula mitral. Bueno, vamos a empezar con el 1 y el 2, los cuales están ubicados en el triángulo entre el esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio, fibras superiores. Es importante recordar que se mira el 1 y el 2 al mismo tiempo. Bajamos enseguida al 3, el cual está ubicado entre la línea media clavicular, entre la segunda y tercera clavícula. Nuevamente miramos el otro lado, bajamos al otro, vamos al quinto, el cual va entre la línea media clavicular. En los hombres es por encima del pezón y en las mujeres es en la línea axilar por debajo de la cuarta costilla. Miramos el otro lado, luego vamos en la séptima, que va en la línea media clavicular por debajo del pecho entre la sexta costilla. ¿Listo? Bajamos al otro, que va en la línea axilar anterior entre la séptima y octava costilla. Muy bien. Bueno, continuamos con los puntos 11 y 12, los cuales se encuentran en el vértice superior de la escápula entre T3 y T1. Bajamos a los segmentos 13 y 14, los cuales se encuentran en la región interescapular por debajo de T3. Seguimos con los puntos 15 y 16, los cuales se encuentran en el vértice inferior de la escápula en T7 por la región interescapular. Seguimos con los puntos 17 y 18, los cuales se encuentran en la línea axilar posterior entre la costilla 7 y la costilla 8. Y por último tenemos los puntos 19 y 20, los cuales se encuentran en la línea medioescapular entre T9 y T10.